suẹn owa o, rhunmwuda owa na, ẹ gua mwẹ gua wẹ na, ẹ tete gua mwẹ gua wẹ, u khian gha wu rre owa. U ba ya lẹ, u go hide abi, u ba ya lẹ, Aguagua, igho mwẹ te ọ gba ẹre na. Igho na te ọ wa gba rhunmwuda, I no use una dirty build this house. I ma ye igho bọ ya bọ wa na. Enepa mwẹ rre nian, iran wẹ na do rhie igho rre, then una, let's, a do fi rhukpa na. Na that be your plan, abi? Maybe, baby, Aguagua, igho ne u tu rhie mẹ na. Rhie igho ni mẹ, yes, sir, rhie igho mẹ, yes, sir, rhie igho mẹ. Ẹ ọgwẹ, my brother, ẹ ọgwẹ, ẹ ọgwẹ kaka, wẹ ne a rhie igho mẹ, wẹ yes, sir, rhie igho mẹ. Wọ khin na, ne yes, sir, mẹ wẹ, igho ne uwa mu wa ya gueghe ra? My brother, irhi ne ọkhọkhọ te yan, egbe ọkhọkhọ ne ọ te yan, egbe vbe ọkhọkhọ na te yan. Egbe ọkhọkhọ rhọkpa vbe owa na, vbe ne yes, sir, mẹ na rhie igho mẹ, ọ rhọkpa rrie owa na. Ọghe mwẹ i mu, yes, sir, mu ọghẹ. Then we have to stop in my entire house. Wẹ nene entire house ni. What's the matter? Yes, sir, yes, sir, rhie igho mẹ. Rhie igho mẹ. Rhie igho mẹ, don't embarrass me. Rhie igho mẹ. Rhie igho light mẹ. Landlord, we go pay. The work wey I work remain, they never pay me. I will pay you your money. What now you go pay? When we sell, we sell off your service. Gu mẹ sell off your service. Rhie igho ne u mu rre mẹ. Landlord, unu igho nọ. Wa mo se wa. I say, I say, wa je dey break it, dey forbid. Asaka vberriọ, ma gba sha wo. Iwa nọ fi Abuja fi ko ni fi Ibadan. Wa ma saka, wa ma saka. Wa winna. Wa ya fi service. From Benin to Abuja, Abuja to Lagos. Wa. Inu wẹ fi. My dear, go and work o. Wa ya winna o. Unu igho nọ. My brother, imẹ ma kpo nọ sukuu wẹ, wẹ ma ru wẹ a. Iya gho mẹ, unu igho ya mu wẹ na. 2000 naira. Ighe NEPA wẹ na rhie mẹ. Wa rhie igho mẹ, wa rhie igho mẹ. 2000 naira, wa rhie igho mẹ. Ija ma wa, ija ma wa tọ. Ebe nọ wa o. 2000 naira kẹkẹ wo wa shati na. Ya mi ya go ne ba ko ya rhie nuẹn. Igho mẹ. Oh. Uwẹ se, uwẹ se, uwẹ se. Uwẹ se. Ẹhẹn, igho wa wo. Mudia, igho wa wẹ rre do si, abi ighe NEPA do si? Bros, eva conjunction tọ khia ku. O, baba, ighe NEPA gha kha. Ighe Funke na khin. Ọna ighi mẹ, ighe NEPA na khin, a na de recharge card. Ya de recharge card, ighi load ẹ, ọ na phone ẹ. Ọ ghi mẹ vbe the house ni mẹ inherit. Iri ghẹ ya. I just want money to be. La wa, la wa, mo, gba, la wa, la wa. Itabu wa nẹ, a ka ma wẹ gbe. Kí ni ẹ kọ́ mo sẹ ne yẹn ti ya winna? Dede nọ, wa rhie mẹ dede nọ, wa rhie na. My brother, na so I go na. Vbọzẹ ne emwi dan na ye mẹ, ọ ma vẹ ne imẹ o. Vbọzẹ ne ohu na mu mẹ, ọ ma vẹ ne imẹ o. Vbọzẹ ne orukhọ na rhie mẹ khọ o, ọ ma vẹ ne imẹ. Ọmọ. Lamu. Tọn avọ ye na. Ẹ sẹ ye. Ọ, iju ẹvbo, tọn ẹvbo. Ọrọ wa. Ọ. So, Cynthia wẹ? Cynthia, ọ di okọ ọdọ. I gha ho yin, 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 vbọ sunu? Zẹ landlord ma ye. Ewu kpa wa si ma, ọ ma vbe gie egbe vbe ọghọ, ọ ma vbe gie avbe vbiẹ yọ rre vbe ovbe. Ibrahim ni ghe ne bọghe ma ni. Mẹ gu ma sa. Ọ ma gbọn nọ. Uwẹ wẹ ne Cynthia do lele wẹ a rrie na. Do lele mẹ a rrie. Cynthia! Cynthia! Ma, mommy. Alare. Ah, how far na? I dey, we must say. Wo do lele mẹ a rrie. Allah shi wẹ na. Wa ta, you know, where I follow. Like you only say. Wo do lele mẹ a rrie ki. Oh, tell them to me tell you now. Ya kpa ni. Aya te na chuma de bi mẹ. Ya. Ya ma de this way. Are de de o. Ma de de de. La, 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 la. Ọtẹn vbe ghẹ sẹ ọhẹ? Erha uwa khian ya gualọ iwinna. Ọ ya gualọ iwinna. Wẹ ke ọ na ka vbe winna, iran ghi ya sa nẹ, iran ghi pay nẹ. Ọ ya gualọ ovbi ovbi dọ vbe miẹn. Ọmọ na ma kpa. Wa te vbe na re ije. Uwa, egbe wa wọ mwẹ emwi ne ọ wa sunu da mwẹ vbe owa. Mu ọkpa, ọ mu idan, ọ mu ẹgogo. Egbe wa wọ mwẹ. Te uwẹ khian khama imẹ ra? Irẹn emwi hia ne ọ sunu. Ẹre, Osa ru emwi hia. Osa ru. Ẹo, wa wọ sunu wa. Bo khian? Kọ. Egbe wa wọ mwẹ. Eh? E landlord ma vbe gie egbe ọki ye mwẹ. Ẹ gi ma wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Ba mwẹ igho owa. Wẹ a wa le evbare, ọ na wa mu evbare ye rẹn. Ọ wa wọn iyọ iwe ne ọ bu ẹre dede osigho. Ẹn, te erriọ nọ, vbe ya gualọ owa vbe? Ne egbe mẹ na ọkhua, ne mẹ na miẹn vbe a re ẹse, a wẹ a ghẹ rẹ. Better. Wẹ wa ta wẹ ma vbene emwi ya ye, a gualọ owa kha. Ẹ igho nọ. I ka ke tama ya rhie lawyer, igho nọ nian, iyobọ ẹrọ. Ẹmwata nọ sha. Ya te wẹ ne I vbe rhie igho kherhe nọ vbe alimọ na vbe khian na. Ẹ ki rrọọ rrerriọ. Ẹn? Ege ni rhọkpa nene business. Emwi kherhe ne uwẹ miẹn vbe nene ke alimọ, wẹ rhie nene uwẹ ya support ẹre, ọ sẹ wẹ nọ. U da alimọ 100 naira, u hiẹn 150, 50 naira ọre uwẹ ne uwẹ rhie nẹ. What are friends for? Ah, I support ẹre. Ọ vbe ya, ọ vbe ya mẹ alimọ ne I wa miẹn vbọ yi. Ọ ya. Ọ ya, ya, vbe uwa wẹ sẹ. Ghe emwi ya ma. Ẹ o, ẹgbe emwi ya ma. Ovẹn gha gualọ idagbo miẹn. Kọ. Ọ sẹ. Sẹ mwẹ. Ẹnẹ o. Gọ, iya, wẹ ne u ya disẹ gu, ẹ gha disẹ ukpẹkun ta gu mwẹ. Iya, ma ya rre gha igho obọ ma sọ ya. Ẹ, odẹ okhuo ne u nọ ya disẹ na, ẹ dẹgbe dẹgbe ba. Wẹ gu izọ okhuo ne ọ vbe wo sẹ, ọ sẹ na vbe ye evba ya dẹ. Ọ yo sẹ, ni kẹrẹ kpokita si, ọ ma fo, ọ ma vbiẹ. Kpokita kherhe ne ọ vbe rrọọ na, gia rrọọ re. Bo a. Ọbọda, oyan. Ẹhẹn. I na ghi mele na. E Joshua wa ye. Vbe stew wẹ ke winna, winna yọ mwẹ ghe. I na vbe stew na na winna. Ẹ na trace ẹre, trace ẹre. Wẹ ọ khẹke te le parlour la wa. I na wẹ no. Wẹ lo vbe ọviọ na gbọ ide dia nọ. Mẹ wa ghe emwa na wa nọ. Ẹ, a wo te na i like it. Ẹ, ba ni mẹ le na, ọ mu isu, ẹ, wẹ, wẹ, gui mi. Nu wẹ wa le na nọ. Ẹ ya to ya. Ọ ma nọ. Kọ yi. E landlord ọre uwa? E landlord. Wẹ yọ wẹ ta ẹmwẹ nẹ. Dẹ rre uwa, kpọnmwẹ Osanobua, rhunmwuda ne uwẹ wa le na, ọ sẹ na increase rent ọghọmwa. Ẹ rre owa nia, ẹ rre owa. Good. Ẹ rre owa nia. Ẹmwẹ uwa, mẹ a ye la wa, ya fi gbe wẹ. Ọ wẹ wa fi ọghọ tọ wẹ o. Ẹ, ẹ, na wẹ tọ. Wa wẹ izẹ wa ya ku. Ẹ, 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 ya mu pọtu, ya mu pọtu, ku mẹ landlord dẹ. Ya da mẹ! Ah! Ọmọ na wa vbe gọlẹ wa ladian na da mwẹ vbọ. Ah! Oye. Wẹ na. Ya da mẹ la kie mẹ. Ni wẹ ya hin galọkpa. Naira, 20 naira ọkpa. Ọ ma, ẹmọ sẹ ne ọkpa nẹ rọ. 30 naira ma ya khian, da, many change. 20 naira wa ya. Uwẹ. 20 naira wa ya. Kpẹnuke wẹ nọ, ne u tie mwẹ ọkpa ban. U tie mwẹ ọkpa ban, wa ta, kpẹnuke. Gẹe, ọmọmọ na da biẹ. Ko vbene imẹ ya ke a gu wẹ guan, a na biẹ ọmọmọ, a na koko ọ wan nẹ. Mọ, u ma kue mẹ. Ẹn, emwi ne uwẹ gha ha ni, u te wa ta ẹse, a wẹ wu ye emwi ne ọ ma. Ah, you get eye for better thing, sha. Jesu. Hey, ọ ma, u te wa gua toast. Sokpan ọkpa nọ, iye class wẹ. Iwẹ. Hey! U tie ẹbọ mẹ na? Iye class wẹ, ke ọgba mẹ gu ẹkpa emwa na rre. Hey! Ma ghi ma mẹ. Mudia, mudia, emwi wa flash ye mwẹ rere vbe ọmọ na, mudia. Mẹ na class wẹ ni, eh? Mẹ ọmọ na class wẹ ni, a mu nu. Wọn wa like guest ni fọfua. Ya ma line up wọn na, ma gha sa mẹ ni fọfua ni rọ wẹ ghe. Ẹhẹn, ọmọ sẹ mọ kpa ni ya mu. Very nice girl. Na wa koko ẹsẹ ọgua vbe le rae. Maybe a 30 naira na vbe koko na, wa ti vbe viọ nẹ. I know the 30 naira long na, ọ ye na tissue paper. Vbe viọ nẹ, nọ ya fresh nọ, but mẹ type wẹ o. Kiọ, kiọ gba mi. Ya hama, ya bu wẹ hama, ẹ worry. Ya toast ẹ nu. Wa ma mẹ. Wa mẹ phone. Mẹ na type wẹ na. Wa mu nene girl nẹ. Wa mu, wa mu nene. U na sẹ mwẹ nọ, wa gie ọmwa vbe try, I do wia iguan fẹnẹ, I ghi miẹn mẹ sa die owa. I dẹgbe try o. A gu wẹ guan ẹguan, 'cause irẹn wẹ type wẹ nọ, mẹ type wẹ o. Wẹ gha khian. Ah. Erha mwẹ ọyẹn boy o na, ghẹ ya ghẹ tu boy o, ẹ ma pọpa mẹ yi. But na ya ma rhie kpare, ma ma vbe igho ya dee. Sema, eh. Ija, vbọ khin? U ma emwi ne u gualọ mwẹ rrie owa nẹ, te mwẹ vbe keke vbe iye mwẹ na bẹghe wẹ, ẹko khian rhirhi iran. Sonia, eh, ija, okhuo ne ọ mwẹ tu vbene uwẹ ye na, ye ovbi ọkhan. Mẹ uwa rre zẹkẹ 1 week do gberra, ọ ma rre. Ena wẹ, vbọ i sunu na, keke na gualọ wẹ a die owa mẹ. I gha ru emwi, I khama ya rre do a miẹn wẹ i rre. Ọ ma sẹ vberriọ, ọ mu ugbe tẹ mwẹ. Sẹ mwẹ rhie obọ kan mwẹ, igho ne uwa rre mẹ, ẹdẹ do ma rhie mẹ, sẹ mwẹ. Ija, wẹ ma rrie owa, mẹ ya rhie igho guẹ. Ẹ ta winna ke mi igho. Ẹ tu uwa rrie owa, ba vbe winna nọ. Peter. Johnny. Epa, John John. Peter, wa wẹ zeki? Ọ ma kpẹ ni rre, ọ ma sẹ 1 minute. Ọ ma kpẹ wa da rre na. Yo, yo, Peter, mẹ nọ water. Emwi ya nọ sunu, ni ma ẹsin rọ. Hey, hey, hey. Ọ do wa sẹ. Erha na hia. Erha mọ na landlord ma. Ẹ, vbe go ba. Iwẹ wo. Wẹ fa kere kere je. Eh? There's conspiracy. Uwa eva, uwa eva, u vbe kere girl na je. Landlord, ọmwa gha mu uwa vbe kere je. Ọni rhie ma wẹ, ẹmwẹ right ne ọ ya ota Ezekiel. No. Eke ne u gua tota, wa eke ne iran ya fẹ every nook and cranny of this house, eke ne iran wa gua tota yi. Ọ eke ne iran, I dey aware, I am police arrest, I should be less aware. Now, wa eke ne girl na je. Wa u vbe eke ne iran eva na je. I don't understand you well. Wẹ ma ghe local na. Eh? Wẹ, ekhue ma kha wẹ ghi ya na mẹ go. I like them to don't worry. Do ma ghi zua. Wa khian vbe friendly boy. Wa khian friendly boy. U ma ne boy agbọn friend. Eh? Uwu lẹ vbene do kpọlọ sẹ. U ma miẹn Captain Osa. Vbene do na fẹ kpọlọ sẹ. U ma miẹn do eke mwẹ. Ẹna iwe nena, enena, ena mwẹ gua de kẹ money. I like them local. Igho gu wa. Ifala ọkọ. Wẹ mi kere de ka la isoto. David ọmọ yẹn mu wa sẹ. Then why you got to terrorize girl na isi avẹ? Ah, onye ma complain about terrorize ye. Ẹre mu girl na ka jia. U ma mu na ma si kọtọ ko wa ye. E mu na ma relocate ba wa. Nọ gu mẹ wa vbe ta na. Peter, where you are? You better go. When you relocate, who tell me go, go where here? Here I tank. To my face. What do I put your money, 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 to my face? Oh, what do you mean, landlord? Can't I know? We're going to try, no try now. Be married ticket in where? Areva. Wọ rre evba na? Ladian, landlord khian nẹ. Ẹ? Ladian, landlord khian nẹ, Iga. Una see me see trouble. Okay, now, wa ma mi go wa asa. Wa do ya ni toilet. Abeg, come out. Isakere wẹ wa vbe nọ vbe gie gbe ọghọ mwẹ. Isakere wẹ nena. Ẹ i ku ẹwu na wa khara unu saba, Isakere ni khin. Bẹ́ẹ̀ ni a yóò kà máa tún. Ṣé a jẹ́ kó wọ́n kwa? Isa na bia. Isa na bia. Isakere wẹ nena. Ẹ kí mi gbogbo tó jọ sísá sùn, ó yá mọ́ ẹ̀gbọ́n balẹ̀ lọ́nà kọ́ mú mi. Wọ́n bàbá rẹ̀ kàwé kàwé lọ. Lẹ́jẹ̀ jẹ́ ẹjọ́ tí wọ́n fún ya tó pa. Iye. Iya. Ubi a vbe dia yi? Ọ tún ẹ̀bẹ̀ náà, ọjọ́ mú toilet mi, ẹ̀yọ́ bẹ landlord náà. otọ. Ọ ma ni wẹ izẹ ni rhulẹ mu do a khian, ne I ya lẹ block ni rhunmwuda, I ma winna ẹre na, I miẹn wẹ a rhie evbare. Okay, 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 okay. Iye, 15 naira ne I ya lẹ kẹkẹ sẹ odẹ. 15 naira. Look on that table there. Thank you, ma. Okay. Okay, ma. Wẹ sẹ. Iye, la wo wo, irẹn ghi ma mẹ ruẹ igho ne ọ kpọlọ, la wo wo, iran ya rre ne u ya khian ne iran. Rre evba. La wo wo ye. Italẹ mwẹ rre evba. Evbi a ghi gu ọse iyuẹ. Hey. Oh, vbọzẹ ne emwi dan na ye mwẹ, ọ ma vẹ ne imẹ o. Agbọnfi ekegbe mwẹ o. Ekọ mwẹ si eva. Igho kọrọ wo wa si mẹ wurri. Unu mwẹ vbe aro. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne ovbi iye ya rre. Ne ovbi adesẹ ima bẹghe ọmọ vbe aro. Udu mẹ rri deghedeghe, mẹ ke ne I ghi rrie vbọ. Ọ te vbe sẹ ne sister ẹse wa vbe ya rrie owa, ne uwa ya kpa ne ovbi adesẹ, ebi iro nẹ nian. Khian na, ne orhiọn mwẹ na sotọ na. Iye bu uwa. Tabo khian. Ẹyọ. Ha, sister, wẹ wa wo do si ne u ma na rere, orhiọn ima ma sotọ vbe edian. Love story nọ, vbe a wọ etẹn. Iye, ọ sunu. Unu mwẹ mẹ sunu. Uwẹ ma la owa ne ovbi adesẹ. Ah, ẹ do gbe wan na ọvbokhan la wo wo. Ẹ mọ yu sẹ rre. Iye, ukpokpo rhiọn gbe. Ah, ah. Ọ ma ire emwa na nẹ nian, wa rrie evbare nẹ. Iye mẹ, iye sister, bro, you na dey fried rice keke chicken nẹ. Ọ ghi mẹ vbe wa rrie, wa ya rrie, wẹ mẹ ye vbe guan. Ẹhẹn, ọ ghi ma rrie ọghẹ. Mẹ wa rrie owa. Iye, ọ zẹ mẹ ne rrie ọghẹ. Iye ma rere. Ayẹn na ma ko ghan ya rria o. Babe, la, la. I, mọ kha. Wẹ si egbe nian, gha yi wẹ ya ru. NEPA rhie ukpa mẹ, a ye bẹ wẹ vbe owa. Wẹ ne ọ fa nọ rrọọ lare. Mẹ. Wẹ ti. Re, mami wo, wi ni ma like ni. Uwẹ nọ ta ja. Nọ, yẹn mo sia. Brother. Eh, wẹ ye? Ọ ye sẹ. Ẹ na wẹ stay ya bi tu wẹ ke village re. Ẹ, ẹ na ye. Eh, vba tie wẹ? Cynthia. Cynthia, baby, no, wẹ wa ye sa. Wẹ na ye na, ya mo boy ta lọ pé mo. At least you understand me, as you were. La, I don't understand. All right, all right, no problem. Beg anyway. Guess so I for me, I don't understand. Nọ rre evba wẹ umose, ne ọ keke ne okhuo mose. And above all, mẹ material affair ni wa vbe like vbe gbogbo. I own wa baby, mi nọ igho gue mẹ. Te u ma rẹn ẹdẹ, I ma vbe rẹn wẹ ẹdẹ, u wa miẹn wẹ ne I da baby wẹ. I khian sẹtin kue yọ ne u da ma, wo sẹ ma vbe ke ma gba rrie. I khian mu mudia. All right, dọkpa han ọmwa. Iya, mẹ a ma wa tu wẹ ni ko wa rre nu, mẹ wu ya rrie wẹ ye owa. Emwa ya fẹ ni rhie okhuo owa dọkpa ya kan, ẹ ya ro khian. Emwa ma wẹ ko ya sẹ suẹn gradually. Irẹn wẹ nẹ nia, vbene I ta ẹbọ wẹ wa gha ghẹ ghe, you know? Ọma, irẹn ne u kha ẹre, a o ta na ta, ẹhiẹn na, dọmwẹ kini wa rre wọn, ọ mobọ tie wẹ. Eni wẹ Peter, sokpan Ẹdogbo na ya fẹ Piro ya tie, vbene ya lu igho, ẹ ya tie Piro. Piro. Anyway, you look cute. Thank you. Ọma, Ẹdogbo na, have a nice day. Take care. All right, no problem. Hey, Cynthia baby. Ah, go, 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 go. Say, eri wẹ mẹ wẹ. Ebo ni ma, mẹ ri abi ye ve, ri ye ve ye, ri ye je. Wa mẹ wẹ dọkọ wẹ na, wẹ na worry, no wa zẹgbe, ma tota tẹ. But ọ ma vbe mose sha is cute. Ọ vbe ga vbe lu, a vbe lu. My friend, shut up. Ọ na tama wẹ wa mose, yin wa like rẹ, eri yin wa wo na. So wẹ na rhie ehọ nẹ ta yi. What's it now? Wetin dey worry you? Wetin be your problem? Wẹ ma ghe guy ni ghe Peter, vbọ ghi a ti ghe Peter. Wẹ ma ghe, ọ si tuan nọ. Ẹ sure, ọ vbe ghi make trouble. Ọ gha ya ghi si tuan nọ, I tuan si gha ruẹ ya. Ya elu elu ẹ yan ha. Ya gu mwẹ na si tuan, I miẹn ọre. Iye mwẹ, I mudia ne miẹn kene, wẹ kan vbọ. Ituan ọzi gha rrọọ. La, ọ khian vbe odọ ni. Local girl. Ẹo, erha Kesi ya biẹ. Wẹ wa rẹn ghe boy na ghe ọsi, boyfriend ọsi wẹ wa nọ. Na ọ tama mwẹ wẹ ẹyọn ọzi gha rrọọ ẹre. Eh? Rhunmwuda epa sẹtin, ine administration ni miẹn vbe otọ vbe edian, ine iran ladian na na ke a ru, ọ vbe dọyọ, ọ vbe duẹ, ọ vbe dọyọ, ọ vbe duẹ. Ọ wa sẹ emwa na nia ma i mu. Osanobua khian guẹ. Imoto ni wa wu yo yọ. Ah, de ti na iran ya guan na, ọ wa ma. Imẹ kẹ imoto mwẹ na, imẹ ghi kere imoto dọyọ, I na wẹ, ah, ushẹ, I na wẹ iyobọ, ọ kẹra guan na, I na wẹ ni wa iyobọ nẹ. A khian gu Osa guẹ rọ. A khian gu Osa guẹ rọ. I ma vbe ka abọ complain gbe rhunmwuda Osa rẹn nọ ke. Administration ni rhie, ma vbe rẹn vbene ọ rre a ye. Sokpan, ne ọ ru unu ẹre ghi vbe ruẹ. Wa vbe a gualọ iyobọ Osanobua yi. Ma te ni wẹ. Ẹsẹ. Oh, good. Yeah. God good. Ọma, ide ni ya mo da o, igba ya mi moto o. Wa fi uyọ. Ya i ruẹ. Gbẹmẹ ni ya gbẹlẹ ma mi, ni wa vbe ya mo da o. It's okay, tie mechanic mwẹ nẹ. Ya mu dia fọ ẹ ma. Okay. All right. All right. Okay. Blood of Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Ah. Wonder shall never end. Who doesn't know? Ọ wa miẹn ovbi aleke na vbene ọ wa mose sẹ na nian. Ọ wẹ ghe ovbi aleke, imoto moto. Ọ ma ghe ne ọ lu ẹre vbe uwegbe uwegbe. Ẹ ma ghi emwi ne ọ ghi ru mẹ, ha? Iwinna ni yo vbe na, I na miẹn somebody ne iran mu yi ba iran na wẹ sales girl wanted. Ẹ i na la eba, I na khama iran wẹ, I miẹn sales girl wanted, I na gualọ iwinna rre. Ọ wẹ iran gualọ edede o, I na wẹ, ah, ah, mẹ edede. Ọ wẹ iran gualọ edede, as in, egbe na wa guọ mwẹ, mẹ vbe khian wu. Ọ ya vbe ya sẹ owa ban, I na wẹ, ah, imo mi vbe tie wẹ ne I khama wẹ, I wẹ vbene uwa vbe khian ẹn. Ee, ẹo, ọ na tie ugbẹ, u na ya sẹ uwa mu, iran mu sales girl wanted. U gha rrie evba ni, a na mu wẹ dede. A ghi tie ugbẹ dede wẹ ne ovbi mẹ. Ba isi mẹ kha. A wẹ dede la iwẹ gbere. A wẹ dede la iwẹ gbere o. Ehe, emwa, ẹ i ghi iran ro ne iran la rre. Ehe, obi iran gba ma vbe iran gba ma fa o. Ha? Ẹ o, I I miẹn aro, I ya wa bọsẹ nẹ, I ya kugbe. Ma wa rẹn vbene a khin na. A wa kua. Ee. Ee. Bọghi. Iwinna evba ẹre mẹ je na. Iwinna evba ọ wa winna na. Ne imẹ ye na, ọgbọgbọ kpunu evba mu. Nene evba ẹre ta lẹ na rriọ ẹ. Iwinna evba ẹre mẹ je na. Umẹ nọ esu ne umẹ, ọtuẹn, a wẹ dede. Eh? Ẹhẹn. Ọtẹn mẹ dede. Oho. A wẹ dede. A wẹ dede la ọtẹn. Ẹhẹn. Eva ya bu. Eva ya. Eva ya, eva ya wẹ dede, God forbid. Eh? Iwi oge na kue fi orororo. Iwa rrie ọdọ ọsẹ. Wa gia la wa. Sẹ vbe ya ni muẹn. Wa ni a ti fi ye. Emi re ofẹ mẹ ne gana gẹrẹ. Na di ba ni so da mo ri omi na wa. Ọgbọrọ mwẹ zi obọ. Eo. Ẹmwẹ uchi, egasi ne ọ rrọọ, wa ye kpọ. Costa. Ẹhẹn. My sister. Kọ, vbọ khian? Sister Bless vbe owa. Sister Bless. Ọ rre owa. Wẹ ya tie ẹre? Ne u mudia khọ ẹre. Oh. Gu ẹ tie ẹre. Abieso! Ọmwa yẹn mwẹ. Costa. Aunty. Costa. Kọ, egbe vbo? Ọ vbe yẹn zẹ, ọ vbe yẹn wa ma. Ọ khama mwẹ yẹn khin. Ọtẹn vbo? Ẹ vbe owa. Sister. Ọ sunu. I ma rhie evbare ne ovbi a dee. I na wẹ ne a dee, do wa miẹn emwi rhọkpa fian mẹ ni. Iye. Gele. Ẹsọ ẹvbo? Ẹ rre owa. Iye vbo? Iye vbe rre owa. Ide vbe wẹ kevbe na, ya te a dee. Eh? Ya te a dee anibo ba anibo. Sẹ mu a rrie nene ya le vbe owa la o. La wo wo. U ye mẹ rrie vbe ẹtin. Aunty mẹ, kọ. Ọ wẹ ne u miẹn ne u ya le evbare kọ. Money jẹ wọn, kọ. Iran do. Sister, kpa. Yo wiẹ. Tọtun mẹ. Okọ mwẹ, wẹ a khian. Ne imẹ ma do su wẹ. Ẹkpa, ẹkpa, ẹkpa. U wa dọe. Ọ wa too much gbe. Eja! Iyo. Sani kí ni wọn kó na? Erha uwẹ ya? Ọmọ wa rhie emwa ne ọ mwẹ te vbe rhie emwi kherhe ne ọ vbe rhie ye unu. Ọ wa ghe wẹ, wa wọn, wa viọ chichi ye unu, wa wọn, wa viọ chichi ye unu. Ah! Erha uwẹ ya? Wa vbe ghe mwẹ o. Yi? Yi? Mẹ vbe kpurhu ne ọ sugbe vbe avan na? Eh? I mention your name. Ovbi ọkhan na, ovbi ọkhan mudia, u ye mẹ rre vbe ẹsin. The Bible say, "Ask and it shall be given unto you." Ọ ma nọ mwẹ. De ọ nọ mwẹ ba wẹ, "Sister Mary, evba ne ovbi a de si ọmwa mwẹ a gbe nuẹn ifian nẹ." Ọ ma nọ mwẹ, la wo wo, la ọ. Eo, u si ji je. And it's okay, ọ sẹ wẹ nọ. Uwẹ mẹ mẹ ọ sẹ wẹ nọ. Do I know? Do I know? Ne uwẹ na tọ ne uwẹ ta na. Ẹgẹ ni ne uwẹ, vbene ọ zọ sẹ ni, ifi ne zọmọkọ ne ọ wa fọfọ, vbe fọ wa de tẹ, tẹ, tẹ. Yẹn mwẹ boyfriend. Hmm? Ẹmwẹ boyfriend ẹ nọ wọta, ẹwẹn vbe ne ọ rre udu ni, ẹ i mwẹ. Eh? Uwa. Use what you have to get what you want. Uwa, ovbi ọkhan ne kherhe ni. Let her hustle for herself. La wo wo sile odọ. Hey, hey. And so, ọ sẹ wẹ nọ, a tu wẹ. Ẹsẹ ẹ gha ọse mwẹ, ne I gu yo wan mwẹ. I send a message, ne I gu yo wan mwẹ. La wo black wo wa, sile odọ. Change character wẹ, change character wẹ, uwa change, ẹ ma change e. La wo wo. Ẹ do tu lasẹn ye uwu efẹsi mwẹ na. Ne do a bun na do hiẹn blood tonic, igho ye. Igho ne uwa rhie ne eba, u na rhie eba ni a wua. Abi u te mẹ wu mwẹ, wo wu owa. Alimo ba ya alimo gu egbe, asọn aro kpa. A wọrri ya. Do mu nu wọn, n wi ru. 15. Ẹ i wa huan vbe gha mẹ vbe nodẹ. Ẹ na wẹ ọ khẹke ne ima vbe ba vbe rhie emwi gha, ne ima vbe miẹn egbe sẹ. My brother, ma ye emwa yọn. Ẹ o ghe. Mọmọ. Who dey o? Two and bear. Ya da mẹ. No, e dey, but e no cold. Na brother, ayọn na ko a? Ọ ma dẹ ko. Ma dẹ ko for like one month, na mi kpa vbe do. Wow. Wẹ ye ne uwẹ ya tian wan yẹn ne ọ ma ko. Wẹ si. Wẹ si ko yọ. Uyi, fa. Ma gẹ ni nọ tu ni nọ, Osanobua ni. Ẹ i de. Ma ni mẹ ghi ye na. Ọ sunu, egbe wa wọ mẹ. Igba, igba, ọ sunu. U mwẹ guan. Life o nẹ o, a pay na gbọn ya nẹ, I ghi sẹ evba ni. Edi ma wẹ irẹn pay mẹ nẹ. I na wẹ, ah, ẹ ya pay mẹ. Ọ ma pay mẹ, mẹ ni ta sẹ. Okpia na ma miẹn mwẹ vbe obọ. I na vbe jo, I na ya gualọ iwinna. I na miẹn sales girl wanted. I ghi sẹ evba, I na vbe gualọ iwinna, the somebody ni miẹn ọ ya vbe a dee. I sẹ evba ni, ọ gu iran gualọ edede. Edede? Wẹ ghe edede a? Wẹ ghe edede? Ye mẹ sẹ. Wẹ te ghe edede na? Egbe wa wo mẹ, ọni wẹ iwinna ni wa je na mu egbe. Ha! Zẹ vbe ọ sẹ vbe na wẹ ne I vbe mu iro na rre, ne u vbe gu mwẹ guan yọ. Wow. I ma understand una. Ọkpa nọ wẹ imẹ vbe manage. Mẹ te mẹ vbe winna rre vberriọ. Wẹ te ẹko wa vbe khian emwi vbe kene keke park ni nọ rre junction na ni. I na vbe ẹko ya manage. Ọkpa nọ, keke ọkpa te rre otọ o. Keke te rre otọ, but irẹn uwa fi kẹkẹ na, uwa fi kẹkẹ. Ẹhẹn, wa sẹ. Wẹ ye ne ghi gue mwẹ na wẹ. Ẹhẹn. Mẹ fi kẹkẹ vbe igue vbe. Mẹ fi kẹkẹ vbe igue na. Ikẹkẹ vbe kẹkẹ ọkpa nọ. A vbe wọ e, ẹ sẹ ọkpa na miẹn vbe a dẹ. A wọ e ni, ọ sa gba ye ma, ọ gba ye ke. A wọ e. A wọ e. Ya wu ni ma guan. Ya gue guan, ya ni ti. Wẹ sẹ, ọ da ya ka sẹ. Wa ye kue mu mẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, wẹ, ọ khẹke ne uwẹ ghi mẹ je vberriọ nian. Ẹ o, wẹ sẹ. Esi te ma ghi miẹn okpia vbe nene, ọ na wẹ Peter ghi mẹ. E Peter ghi mẹ. Ẹ ye khian kue na. Ye wẹ. Ne ude nọ sẹ na wa gu ti mẹ. Eh? Wa va nọ, wa yan ma. Wa si gha rre Peter. Wa si gha rre Peter. Eno je. Ekhue mu wa. Peter, Peter. Ẹ o, nene, miẹn Peter wa wa gbinna yi na. Ah, nene mi kpọlọ a. Understand, u khian ti understand. So, wẹ no ghi mu ẹgẹ na de owu imẹ na na. Ẹ tọ mwẹ ne ugbaro na mu a de. Imẹ ka mu imẹ gualọ settlement. Gẹ, e de ne uwa ye. A va si a rre nọ. Gẹ, ma uwẹ ma e class, ma bẹghe. Ko da o, iwọ ẹsọ wẹ. Iye kene rọ. Gẹ, ya gu iwinna, ya gu iwinna ba iwinna, muda. E Peter, iye hia wa hu ye mi mẹ. Wẹ ta na, wa ho, wa. Kene a si a vbe gu ni ma ma. Class 10 kọ. E class 1 ye. Ashawo. A cheerful giver girl, she's a cheerful giver. Ivie wa gha e, ẹdẹrriọ ne, emwi a tie, boy ni, Osasi. Eno wa vbe mu nẹ. She's a cheerful giver. Ọni sẹ wẹ, imẹ ma, I like vbe uwa gu ivbi nẹ, I like ẹre, ah. Ẹmwẹ ma nọ e Peter nọ. E Peter nọ. E Peter nọ, ọ ye wa si ẹzọ ni ya fẹfẹ na. E Peter na gha khian ẹ. Wẹ ne ọ wa miẹn mwẹ lẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ, eh? Una do not. Again, na ebe na mu bu ma de. Ọni sẹ. Ọ wẹ class 10. Is that right? E class 1 ye. E a tọ. E na gbọn na ma vbe egbe. Ya yọ ọkpa ru, ọ i dinna odẹ mẹ, ya ye eva ọ i dinna odẹ mẹ. Owa na, mẹ ọ rriọ ẹre uku. Ọmwa ne ọ vbe rẹn wẹ, iran vbe rrie owa uku, wẹ ne ọ lọ ọmọ diọn rre. Ao, ọ ghi okpia nọ, ọ ghi okhuo nọ, ne ọ mwẹ ẹmwẹ Osa vbe owa na, ọba nọ gha sa. Ghẹ ya sunu wẹ ẹdẹ ne wẹ rre owa. Ọba tọ kpẹre. Ao! Ọ ghi okpia nọ, ọ ghi okhuo nọ, ọ na wẹ ne irẹn gbe mwẹ ba mwẹ emwi mwẹ because I chop house for ukhu. Ogie, a gu uwẹ dẹ nọ, uwẹ kọ ẹ. Landlord, come. Landlord, come. Ẹhẹn, Iyituan. Dọmọ. Wẹ wo sa oso wa na ghi wẹ asa. Landlord, ye mwẹ go. Ija yi ghe ẹ rhunmwuda imẹ. Ẹ wẹ na feel it, feel it. Mẹ ghẹ ẹbọ ni ẹ gha te ba rhunmwuda wẹ ya tie. Ẹdo ya kpita wẹ a gha miẹn na mu ẹbọ gbe, a mu ẹkan ru. Wa mu kan mu. Uwẹ gu igho wa na gu ẹre mẹ a? Mẹ wa họn ghe rhunmwuda irẹn wẹ wa ya le erhunmwu wẹ gha na ban la. Na ọ yan wa, ọ ghi rẹn gha rhie nẹ, wo khare. Iyakubo. Iyakubo. Landlord. Erha uwẹ ẹbọ ye ẹmwẹ na. Ọ fo ne uwẹ khian ta ẹmwẹ na. A i ya ru, a mu ọdọ wẹ ne okhuo, ọ rhie aro wa khin. Imẹ na do de ru obu, wẹ na do de vbe ikun, I ra sa nuẹn. Wẹ ka vbe dẹkun. Ẹ, I ra sa. Wẹ ka gu mẹ dẹkun. Did I pay? You did not pay. Ẹ o, ma ya sa wẹ nẹ. U ye na. Wẹ you did not pay. Avbe uyinmwẹ dan ne u yin na, ọ sẹ ne ọdọ na tọ obọ ruẹ. Wẹ vbe mu okhuo nia, ọkpa ma re wẹ. Avbe uyinmwẹ dan, uyinmwẹ tosi ne uwa yin na, ọ sẹ ne u na khian unu ne ẹguọghọ ọdọ. Ọkpa ma re wẹ khin, wẹ vbe nẹ. Wẹ mu ọguọ nia, unu na kiekie a ki ghi ya lele ọkọ. Mu wẹ nẹ nia. Digi wọ kho de na, ọ wẹ vbe ọ sa vbe ke a sa mẹ a. Ẹ, wẹ ke ku wẹ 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 mọdọ. Ẹ o, mẹ wọ kho ọ sa vbe ke a sa ni mẹ a. Wa vbe sa ma na ti a rrie okhuo a. Okay, avbe ye obọ kẹkan rrie okhuo, wa vbe sa ma na rrie okhuo. Igho mwẹ mẹ, igho mwẹ mẹ, igho mwẹ mẹ. Esha bẹ wa nọ sha. Umẹnu ghe asa. Epa ipa. Ẹkọ ma mu ẹnu ya. Ẹnu do. Gẹ, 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 gẹ. Ọ rho vbe iyu ẹmwa na si. Ẹbọ ọkpa na, ọ ma tie vbe iyu ẹmwa na si. Ṣé ló mọ tàmí ni? Epa ima ipe nene. Bẹ̀rẹ̀ obi yi ẹ. Ẹ tó wà sí. Ẹ dé craze. Ẹ, u ma craze ni o. U ma craze ni. U craze ni. Ọmọ ẹ ti rí ju ẹ tọtẹ. Ṣé u yẹ kó o gbọdọ? Na play I dey o. U ní u kí akọkọ wájọ òru. U kí asọ kọjọ òru. Ọlọ́wọ́ àdá. Ọjọ́ yẹn ti yẹ máa pọ̀lọ̀ mẹ́. Je. Adé kọ́. Ọjọ́ wẹ̀ ṣì. Ọjọ́ pọ̀lọ̀ mẹ́, ọjọ́ pọ̀lọ̀ mẹ́. Nenu wẹno. Nenu wẹno. Ọmọ rẹ. Ọmọ rẹ. Ọmọ rẹ. Ọna kí ya mutu ayé suna. Osanobua, I khama wẹ ghi a rhie nuẹn ne u ziengbe. Ah ah, ya rhie nuẹn. I ma ọnii miẹn wẹ miẹn ni ebuẹ rọkpọrọkpa, ọ ebuẹ vbe abalọ wẹ rhie ma. Ma i sẹ nọ lele otu da. Ẹ wọri. Sorry. Ọ vbe winna tie mẹ brother, tie mẹ brother. But so ye na mu ẹbọ gbe ọmwa. Wẹ, ẹ tie mẹ brother na. Brother, mẹ khian te gu unu ye ne uwẹ nian. I mẹ tin. U sẹtin ghẹ vberriọ. Ọ khẹke ne uwẹ, vbene uwẹ tie brother ni, ọ ye na miẹn wẹ a mu ẹbọ gbe ọmwa. Sorry. Brother. Wẹ kẹ ne a dee, ẹmwẹ ne a tama wẹ na, ọ kere ọmọ rriọ. Mẹ i khian tama wẹ. Lahọ, Ya vbiẹ wẹ emwi na miẹn. Ya miẹn wẹ emwi na miẹn. Ẹghẹ ne ọ ma rẹn kpẹgbo nọ, na do tama mwẹ wẹ okhuo ne ọ khẹke ne a ya yin zẹ vbe okhuo na rhie ye owa, I ye gbe okhuo vberriọ, I miẹn ruẹ yi. Lahọ, ne u vbe ru kan rẹn. Wẹ vbe ọmọ, khẹke ne uwẹ vbe understand kẹ nian rre. Brother, mẹ ti, iyobọ te imẹ ne ọ diọn wẹ khin nian. Ah, ah. Hẹ, ije mẹ a họn vbe uwẹ nọ wẹ. Imẹ na lodi oko wa la, ọ han hẹ, iyuẹ khian na gui. Vbene I wa tama wẹ na nian, wa wẹ ne I ya tama, I yo tama ẹn. U ma zẹ ọse vbe ọse, eghian ruẹ ne ọ rre okhian zẹ ọse a. Gu tama wẹ, ihe ọghe ẹgbẹe owẹ na ne uwẹ mu na, ọghe ọtuẹn rrie okhuo, ọtuẹn aro eto rrie alevba, ọ na khọ na, ọ do a fi kẹkẹ. Mẹ na rhie wẹ ye owa nian. Wẹ i sẹtin, avbe ihe ya ne u mu, I vbe gu ẹe vbe gha eso vbọ. Mẹ khian rre owa nian, wẹ mu kẹkẹ ladian wa fi. Ẹ o, imu ni mẹ ghi ni khin vbe ẹghẹ nii. Brother, ọ ma yọn nẹ, ya ru hẹ, ya rhie ewanniẹn nuẹn. Oh, hey, oh, hey, oh. Vbọzẹ ne emwi dan na ye mẹ, ọ ma fẹ ne imẹ o. Vbọzẹ ne ohu na mu mwẹ, ọ ma fẹ ne imẹ. Madam, una enter. Madam, dey go, I no fit talk, abeg. Ah, ah. Una enter na. Make you dey go now. Old woman now go sit down put you. See me see trouble. Old woman no dey here. Madam, abeg, dey go, abeg, abeg. Abeg, make we sit down for on top of this old woman. Dey go. Ẹsọhẹ, baby. Ẹsọhẹ, egbe wẹ wa evu, rhie rẹ ki. Wa wa hiẹn. Efua wẹ wa ye de, gua mẹ tin. Sure vbene edian ye rrie odọ khian vbe a ye, the most important place. Kọ. Ẹsọhẹ. Ọ mwẹ business ọkpa ni te mu rre. Profitable business. Business ni mi ke. Business, good question. Ọ mwẹ guy mwẹ ọkpa. I miẹn a wẹ o. Ọ wẹ ọmwa ne ọ fuan yẹn like, I ma like emwa ni khukhui, I ma rẹn ne ọ miẹn vbe egbe ima. That aside, e guy ni, e money long like tissue paper. Eh? E guy ni, iran gha fian igho vbe na, mẹ ma kẹ ne igho ke zọ ladian vbe owa. Vbe a gha rrie igho, obọ eva wẹ hẹn gha rrie igho. Wẹ irẹn o, wa girlfriend iran. Wẹ a gha girlfriend ẹre, everything go solve. Everything go solve. A de kẹkẹ, de kẹkẹ driver hin o, de kẹkẹ conductor hin, I don't care to know. Emwi, everything go good. Wẹ do a ball, e jokers every Saturday. Ọ do a mu erhẹn, wẹ a gha hian, erhẹn gha zẹ lele wẹ. Lawo wo consider ẹ, wẹ a ghẹ ẹ, wẹ wa rhie number ghẹ nọ. I ma blame wẹ. Wẹ ni hẹ, I ma blame wẹ, ẹ mẹ wẹ. Okọmwẹ. Ekẹn, ọ de ne ovbi ẹvbo mu ni. Ah, ah. Imẹ ha mu wẹ, imẹ gualọ okpia. A bẹti gha ma ẹghẹ obọ gbe mwẹ, I fi ekẹkẹ mẹ tuse eke ne uwẹ ye a. Mẹ tu rre ẹdẹ wẹ ne u rhie igho mẹ, ne u rhie igho mẹ mọmọ a. Uwa, uwa. Ẹmwẹ wẹ. Emwi dan ta. Obọ ya la. Yo, e business ni mu rre, business ni ye mu rre. Then wẹ iso yi, u de gbe uwa wọ mwẹ nẹ. Owa na ni wẹ ke do rent uwu owa kpa na, wa rre gie egbe ọghọ mwẹ, egbe uwa wọ mwẹ nẹ. Okue ima rhie vbe ne ovbi a de sin. Erriọ landlord mwẹ disturb ima. Erriọ ọnọna wẹ, erriọ ọnọna wẹ. I'm fed up. Ọ ya mwẹ mu business la, ẹ gha so, ọmwa gha deba ọtẹn wetin ma gui. Ẹ gha so. Ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ. I mu business gie, profitable business. E business ne ye, e business ne uwa ru, wa miẹn, wa re, wa yo be eva re. Ọ ma so, mẹ nọ so yi, la gu mwẹ nọ ẹ. So, gu mwẹ guan na. Abies. Rhunmwuda ne I na la emwa, ọ ye uwa ya miẹn mwẹ fo. Ọ ye uwa ya te ne egbe mwẹ ma mwẹ. Vbene I suse, vbene I fi ekẹkẹ, vbene I de rre do a rinmwian evbare. Vbene ọtẹn mwẹ do a rinmwian evbare mwa. Ọ ma, ọtẹn ni kẹ ọ ma da mwẹ ne ọ i wa ta na, ọ wẹ irẹn khian mu mwẹ ne okpia. Uwa. Okọ mwẹ, ẹ do ẹrhu nẹ, emwi dẹta. Eh? Emwi dẹta. Iran na rhie emwa na dẹdẹ gbe wẹ, irẹn ma rhie evbare ne ovbi adesi, erriọ landlord irẹn wẹ ọnọna, iran gha le evbare. I na wẹ ne I mu business na nẹ, ọ profit ẹre. Ọ kan wẹ vbe uwẹ, ẹ wa. Dọka mẹ. Dọka mẹ. Uwẹ i nọ mwẹ na dọka mẹ. Wa wẹ ẹse o, avbe ọgbọnmwa ye ẹse, wa wẹ ẹse, dọka mẹ. Ne ẹse mwẹ a ya gbe mwẹ, ọ gbe ne I ru na. Ọ gbe ne I ru na. Wa wẹ ẹse, agbọnmwa. Ituan. Ituan. U gua tọ mwẹ, u ma dẹghe mwẹ. Ẹ o, I ma understand. I ma bẹghe ọmwa rhọkpa. Vbene u si edududu na, I ma bẹghe wẹ. Ituan. Vbene I si edududu na vbe ye ẹwu ne khui ba, u ma ye vbe dẹghe mwẹ. Bẹghe ẹre nian. I ma bẹghe wẹ. Ituan, wẹ wa grow wings. Hey, okọ mwẹ Ituan. Ẹ o, ne I na te grow wings, a wẹ ne I khian te tuẹ. Wa ye otọ mwẹ ru. Wa ye otọ mwẹ ya ru na tuọ. Ituan. Boy, e rubbish ne u ru vbe ẹdẹrẹ, u na wu khian mu okpia rẹn ọtẹn mwẹ, u na ye danmwẹ ẹdọ vbe. Wa miẹn emwi a wẹ. Oho, eba wẹ te emwi ne ọ sunu, ọnii ọ du wẹ na. Wẹ khian wu iyobọ ne uwa vbe ọtuẹn. Emwi dẹ vbe ru Ituan. Ẹse wẹ nọ khian gbe, my sister. In fact, ọ gbe uwẹ nẹ. Ituan. Iwinna rẹ Ezabọ a mu yan, mu yan. Iwinna ọtẹn mwẹ nẹ, ọ bu wẹ yan. Mẹ wẹ rhovbiẹ. Since wẹ sọnnọ okpia, ẹ i wẹ ma miẹn. I ye ya ọzọ ebuẹ, I na take time, I na ya ọzọ okpia ne ọ tuẹn. Ne uwa miẹn igho a lo, ne uwa miẹn vbe a re, ọ khian na do gbe mwẹ ye ẹse Ituan. Ituan. Uwẹ oghe ma ya khuọrhua vbene u khuọrhua. Uwẹ oghe ma ya sakan vbene u sakan. A ma rhie vberriọ, iye ima wa koko ima sie. Wẹ a ma plaster wẹ nian. Ọmọ na ma plaster okhin. Ma, a wa koko ima, ma koko ima sie. Ituan. Iyobọ ye, vbene u sakan ni, u sakan mwẹ mwẹ, ọ rhie vbe a yọ mwẹ table. Mẹ mẹ rhie vbe uwa ne ọ beg lele abe vbe okhian. I ma ye vbe uwa. Mẹ wẹ ma nọ, vbe wa mẹ ne ọ rrọọ ne ọ wẹ na do vba gbe vbe okhuo ugbo. Ọ gha gie uwẹ miẹn, uwẹ na miẹn ọtẹn mwẹ vbe odẹ on a normal ground. Ọ gha gie uwẹ guẹ guan. Vbe wẹ emwi nọ, usẹ nọ khian bun wẹ yan ghẹ. Te uwẹ i tama imẹ, uwẹ khian i tama imẹ na wẹ ọtuẹn diẹn mwẹ. Ẹghẹ mwẹ vberriọ, ne I na ye te ẹkpu nọ, ẹ nọ mẹ ejo. Ẹ try ẹ. Shawa gba shawa, emwi fi area, wọ yi ẹ. Emwi danmwẹ ne I gbe danmwẹ, wa miẹn emwi a wẹ. Ọ ko mwẹ Ituan. Wẹ na vbe a rrie ọghọ, na vbe a, ọ vbe a ru yangan, yangan, yangan. Ine dududu. Yii, Ituan grow wings, Ituan. Mẹ ashawa gba shawa emwi. Ọ ko mwẹ Ituan o. Ẹre ọ gbe ye ẹse Ituan, ẹre ọ gbe ye ẹse. I vbe ya ọzọ ebọ eguẹ ne uwa miẹn vbe a re, uwu mẹ ashawa gba shawa emwi. Ashawa imẹ ni, ọ rhie vbe a yọ mwẹ table, ẹ ya feed, wa bọ wan wa. Usẹ ni wa wu yi wa miẹn ọẹn. Etarriagbọn dẹmẹ na rre, etarriagbọn dẹmẹ na rre o. Udo iriaghe gha agbọn a ghi ye. Emwi ghi zẹdẹ di. Ọ ghi gha yi iwinna. Edede, edede. A ghi tie. Eke ne uwa vbe ya gualọ iwinna nẹ, dia ma, ọ vbe rre wẹ edede ya tie, ne ima miẹn ẹzọ ni ye mwẹ egbe na ya wa. Ọnise, Amaẹsẹ, Amaẹsẹ gbe. Ile emwa na. Wa i gu te mose wẹ. Ẹsẹ wẹ iran ya gualọ iwinna, a do a tie irẹn dede. Vbene ọ na ovbi ọka kere. Ẹwọrri, ẹwọrri. Emwi rre ma miẹn ọka mọ ẹn. A gha miẹn ototọ ẹre. Eke ne ya rhirhi la rre vbe ẹghẹ na. Osanobua mọ sẹ ọvbehe yọ. A zẹ ọvẹ yi iran re. Ọ gha zẹ ọvẹ yi iran re. Eke ne iran rhirhi la rre. Ọvẹ must to la iran re. Ọvẹ gha la iran re. Iran ghi la na. Iran ghi la. Imẹ ke ne ọ vbe la ba ghe ne mu. Ma Ituan. Bọghi. Ituan get accident. Ẹ? Ituan, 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 bẹ. Ọwọ wa, wa miẹn de kun, ọwọ wa. Ha? Ituan imẹ. Igbinẹ. Hey, Ituan, message yo. Ituan, Ituan, message yo. Small news wey I just tell you. Ituan, message yo. I don comot. Ituan, message yo. Ituan. Ituan, ọsẹ mẹ mẹ arẹ bai. Ituan, Ituan. Ye, Ituan, message. accident. Ye. Obele fozi wẹnẹ. Adakieva o. Ima obọ ni gha ya. Ebe baba so ya mẹ o. Obele fozi wẹnẹ o. Adakieva o. Ima obọ ni gha la. Adakieva o. Ima obọ ni gha la. Ebe baba so ya mẹ o. Obele fozi wẹnẹ o. Adakieva o. Ima obọ ni gha la. Abies, mẹ ọ sẹrriọ wẹ iye sẹ ẹwu. Wẹ ma he khama imẹ. Wẹ mẹ ghi get information from the reliable source. No one not information mẹ, ọ relocate nẹ. Ọ sẹ wẹ ma he khama mwẹ. Uwa, eba wẹ rẹn iye sẹ ẹwu. Igho mwẹ wẹ ọtiọnrẹn ne kherhe vbe wu. Ijo! Erha. Baba, ẹmwata. Vbọ gbe yi? Hey, hey, Osanobua. Ha, ẹghẹ ne ọ te wu. Ha, ẹghẹ ne ọ te wu, ẹghẹ ne mose egbe ne ọ wa wu vberriọ nian. A i te wu. Do I know? Do I know? Ma gu mwẹ. Ma gu mwẹ. Ah. Hey, wa da mwẹ. Do ni do hiẹn do a rinmwian mwẹ pẹsi nian. A tu ghọghọ na ya. U miẹn ọnrẹn da wẹ, sister la o fi pẹsi mẹ. Rhie vbe a mẹ rhie. Ẹhẹn, u ghọghọ. Hey. Abies, erriọ uwẹ mwẹ khẹ dan a? Ha? Ọmwa wu vbe a tẹ mwẹ pẹsi. Ẹ ti mẹ ghọghọ wa wan nẹ mwẹ pẹsi. Ọ wu nẹ na, u kuku dey beg me pẹsi. Wẹ a ma do nẹ mẹ. Igho ne uwẹ ya de pẹsi na, u ya fi salashi ne wọ. Ai, ọ da mwẹ ẹghẹ ne ọ te wu, ye tẹ, ọ te wu. Ai. Uwa, uwa, fi werriẹ. Ẹdo ẹ di mwẹ, ẹghẹ ne ọ te wu. Ẹdo ẹ di mwẹ. Hey, ke ne wa kpa vberriọ. Ai, ọ da mwẹ. Eti irẹn ọ te wa fi mwẹ vbe ẹghẹ ni. Ma ke do relocate from the Kilimanaka do garrison, a rhie the permanent site na. I ma miẹn all through the exercise. Ẹmwẹ na I gha nẹ mwẹ wẹ, embassy na I tama mwẹ wẹ, u lost ọtuẹn nọ. I'm so sorry. Pastor, ọtiẹn ọkpa, ọ vbe lost iye. Ne baba ye ghe evba, I na khuẹn emwi na. Emwi mẹ o, emwi mẹ ya, ya gha khin. No, no, don't say that. Ẹguọn vberriọ nọ. Ẹguọn vberriọ. Osa ẹre nọ ke wẹ ma ẹdẹ ọ te gberra vbenian na. Eh? Ghẹ mẹ gie efọn ọkpa ma wẹ ne uwu ebe ne ọ wan. For Zion's sake will I not hold my peace. Wẹ ọ ghi Zion na o. Ọ wẹ rhunmwuda uwẹ, rẹn wẹ, rẹn ma khuọnmwi sẹ otọ nẹ. And for Jerusalem, wẹ vbe Jerusalem sake, I will not rest until the righteousness thereof go forth as brightness, and the salvation thereof as a lamp that burneth. Ghẹ diguẹ na ne erhu. Emwi ye, a ma miẹn ta ruẹn. Ẹmwẹ gege ti da vbe. Sir, ọ bọ na rre nẹ. Madam, te ima te a ne erhu, wa deba ima. Ẹ, I rre ma, I rre ma. Rre ma. Ẹ, I rre ma. Wa ni miẹn o. Eni Jesu. Vbe esagiẹn Jesu. Baba, ima bu uwẹ rre. Zẹvbe emwi ne ọ sunu vbe igiogbe na, ma dẹghẹ wẹ, deghẹ uwẹ ọ gha gberra vberriọ. Ẹ ima na bu uwẹ a de nian, laba Sunday rẹba, yegelebo Sunday rẹrẹvbe. Keke ne ọ rhirhi a ke rre, keke ne emwi na rhirhi a ke rre, ọkpẹ ne okhuo ne ọ igiogbe na nọ, Baba, yegebo lobo Sunday deda, da, yegebo ba la mo Sunday. Ai! Ma rre nian, Osanobua. Ashe, wẹ sẹ Baba. Thank you. Iba drelebu sumbli haba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Iba lobolo sumbli haba balaba yege balaba sumbe ha. Ẹgiẹgiẹ nọ, wa rhan owa, wa rhan owa. Umian ne imẹ miẹn baba na, ne Osanobua rhie ma mwẹ. Ka wẹ emwi ne ọ gbe kẹn, ọ rre uwu ekẹn. Ọnii rhie ma wẹ emwi ne ọ si ọlọghọmwa na rre. Igie owa uwa ẹ ọ ye. Uwa na ọ wa ye. A yan igie owa, owu mẹ. Ẹgbẹ ghi iran gha re landlord. Landlord, ẹ na bọ ẹ, ẹ owa. Ẹgbẹ na kere a ha na. Madam, uwa kakabọ rẹn akpa ni guan kakabọ. Kakabọ, kakabọ, I wa họn. Ọ vbe ye nẹ wẹ, wẹ wa vbe ka gua, do a gu iran ne egbe mu na. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya, ki mẹ ki ye ma wa ya wẹ all night, every Friday. Kakabọ, ọ si ye wa ki ọ si ye wa. Hey! Ẹ sọrọ. Evba ni ọlọghọmwa ke kpa. Okhuo na ne ọ rre Abuja na, rẹn ọ si uwu ne ọ gberra, rẹn ọ si uwu ne ọ gbe iyuẹ, rẹn ọ vbe si uwu ne ọ gbe ọtuẹn. Rẹn ọ si ẹre ne a na miẹn wẹẹ, wa gha gualọ iwinna wa miẹn, wa gha submit ebe uwa, aro okhuo na ya dẹghe. Rẹn ọ vbe passenger ne ọ tota ye iyeke imoto wẹ ne ọ gha gualọ iwinna. Eba ma so ghe, Na rẹn nọ. Ekpa nọ wẹ ghẹ wẹ nẹkẹ do a dee. Okhuo na. I khian gie erha Jesu guẹ nian. Vbe ọ ghi si ẹre ne u na ye gu uyinmwẹ na? Guan giẹgiẹ, a ke miẹn ẹre Osa sẹ wẹ. Ya guan, ya guan. Igbọvo nọ, igbọvo. Igbọvo. Ẹghẹ hia ke ẹghẹ hia. I rhirhi ya sẹ emwa na. Ẹ i ye sẹ ọ ya tama mwẹ wẹ, erriọ ọdafẹn mwẹ vbọ na. Erriọ ọdafẹn mwẹ koko mwẹ ẹse. Erriọ ọdafẹn mwẹ vbọ na, vbe ọ na rhie imẹ mwẹ ọdọ. Erriọ ovbi mwẹ vbọ nọ na. Erriọ ovbi mwẹ vbọ nọ na. Erriọ ovbi mwẹ vbọ nọ na. Ẹ i na bu baba. Baba na rhie ihunmwu mẹ na ya ru. Wẹ sẹ. Ọ ya mwẹ ya gie ude viọ agbọn. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, madam. Orhiọn dan ne ọ kuẹ ne orhiọn tosi ni, iyeri Jesu gie ọẹn ẹgiẹgiẹ, iyeri Jesu gie ọẹn. Le baraba Sunday raraba. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, I gie ọẹn vbe eni Jesu, I gie ọẹn vbe eni Jesu. I gie ọẹn vbe eni Jesu. Mama ye ge baraba Sunday na, wa fi gbene, wa fi gbene na, wa kua. Wa kua, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. I khuẹ yu egbere, I khuẹ yu egbere, I khuẹ yu egbere. Kemwi kemwi ne u rhie aro ya fẹfẹfẹ, I gbe yu egbere baba na. Ẹgiẹgiẹ nọ, vbe ba Sunday le. Sorry. Yeah. It is well. Osasu ọnrẹn nẹ, ọ khian mu esuko mwẹ. Igbinna na, ọ ma late wẹ ọghẹ vberriọ, Osa rẹn nọ kere. Te ima khian gba ne erhunmwu kugbe, ma he ru ilọ nọ, a mu ye Osa obọ. Lahọ, lahọ. Pastor, wẹ sẹ.